Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Erin Widiani. Saya dari Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya, program studi Profesi Nurse. Pada kesempatan kali ini saya akan melaksanakan tugas KMB lanjutan. Dosen pengampu Ibu Aida Sri Rahmawati, Magister Keperawatan. Di sini saya akan melakukan teknik batuk efektif pada pasien TB paru. Langsung saja kepada kasusnya. Berdasarkan hasil pengkajian, pasien mengeluh sesak dan batuk produktif dirasakan selama lebih dari 2 minggu. Nah, dari hasil pengkajian, pasien batuk berdahak kental, ronchi positif pada lobus apek. Untuk penegakan diagnosa keperawatan yaitu bersihan jalan napas tidak efektif ditandai dengan DO dan DS. Nah, untuk data subjektif yaitu pasien mengatakan sesak dan batuk produktif dirasakan lebih dari 2 minggu. Nah, untuk data objektif yaitu tekanan darah 110/70 mmHg, nadi 85 kali per menit, respirasi 23 kali per menit, sekret atau dahak kental, napas pendek, dan terdengar suara crackless pada percabangan bronkus. Nah, berdasarkan evidence based practice, saya mengambil 3 jurnal. Jurnal yang pertama yaitu penerapan batuk efektif dan fisioterapi dada pada pasien TB paru yang mengalami ketidakefektifan bersihan jalan napas di RSUD Koja, Jakarta Utara. Jurnal yang kedua yaitu fisioterapi dada dan batuk efektif sebagai pelaksanaan ketidakefektifan bersihan jalan napas pada pasien TB paru di RSUD Kota Kendari. Jurnal yang ketiga yaitu efektivitas fisioterapi dada dan batuk efektif pasca nebulasi terhadap bersihan jalan napas pada pasien TB paru Tangerang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, perkenalkan, nama saya Erin Widiani. Saya di sini akan melakukan tindakan keperawatan batuk efektif. Nah, ini tujuannya untuk mengeluarkan sekret atau dahak pada di ibu ya, Bu. Nah, nama ibu siapa, Bu? Nama Janda. Iya, sama ya, Bu, dengan gelang pasien. Nah, Ibu, ini tindakannya kurang lebih 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya, bersedia. Nah, Ibu bisa minum dulu airnya. Nah, Ibu, tangan Ibu ke pundak yang tangan kanan. Nah, untuk tangan kiri ke perut. Nah, nanti kita melakukan tarik napas 3 kali ya, Bu. Kita coba ya, Bu. Dari hidung. Keluarkan dari mulut. 1 2 3. Hembuskan. Tarik napas dari hidung. 1 2 3. Hembuskan dari mulut. Tarik napas dari hidung. 1 2 3. Hembuskan dari mulut. Yang selanjutnya Ibu perlak. Ibu, kita akan melakukan batuk efektif ya, Bu. Nah, batuk efektif di sini Ibu tangannya disilang lagi ya, Bu, seperti tadi. Nah, tadi napasnya sudah kerasa ya, Bu, dari perut. Nah, Ibu untuk batuknya 2 kali batuk. Yang pertama untuk mendorong sekret atau dahak ke tenggorokan. Nah, untuk yang kedua, batuk yang kedua agar mendorong dahak bisa keluar dari mulut. Nah, jadi yang kedua harus dibatukkan dengan keras ya, Bu. Nanti dahaknya langsung kesini kan. Nah, jadi mengerti, Bu? Nah, kita mulai ya, Bu. Coba dibatukkan, Bu. Nah, untuk yang kedua lebih tak kencang ya, Bu.
Alhamdulillah ya Bu. Ibu coba minum lagi. Alhamdulillah Ibu, prosedurnya sudah dilakukan. Nah Ibu, tindakan ini sesering mungkin dilakukan ya Bu, karena ini untuk melancarkan atau mengeluarkan dahak Ibu. Nah Ibu, kalau misalkan ada apa-apa dan butuh bantuan bisa panggil saya perawat Erin ya Bu. Sampai sini apakah ada yang Ibu tanyakan? Tidak ada. Alhamdulillah ya Bu. Saya pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bereskan alat, mencuci tangan. Cukup sekian prosedur tindakan batuk efektif pada pasien TB paru. Mohon maaf bila ada kesalahan dalam berbicara dan pelaksanaan tindakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.